E toi whaatalo wha, tui lau whaafunga angaleni tū lau lea so, alo mai o nisi ni o tātou reporti whaina tū wha te CLO Radio Samoa, mō lau whaafunga anga. Watu ina mai nei whautuanga malapta inga tangata popoto le tau, wa amata o na malosi mai le au nino, ma e onoa a fiai le tau I New Zealand, I masino lumanai. Ua whamonia le Earth Science in New Zealand wo o atu nei le au nino I le vasa Pasifika mai ono wha wai pea o na a fiai le tau se I o atu le tausanga lua o lo fitu. O le nei suingo le tau e ono au mai ai tūlanga vevela tele, munga la o matangi malolosi, ma e ono o I tūlanga o mu o vau matua, ai mese lava I tu I matu masasae o New Zealand. Ta we au su scientisi ono avele name se tasio au nino silio na malosi ua whamawina. Ma reporti o le tausanga lua olo tonu na ta ua ai le maulungo o tūlanga vevela na iai New Zealand, ma o se tasi le o tausanga na matua ionga o ngai lava le vevela I le talafasot pito. Ua fautua inai le mamalo le atu nuu, ma le au whaifatu anga ina ia amata ta pina pena mo nei suingo le tau, lea e ono amata malosi mai I le masina o se tema. E nisi o tala, ua whautua ina tangata whemalanga I au kilani nei ina ia fuafua lelei ala atou malanga. I le whai ungo le vai aso fau I la ngā tu le whaamnatuina o le matariki. Ona o le atapunia le au nanga o nofua afi, mō ngaluenga tatele o loo whaatino. Ta ua le Auckland Transport o le atapunia le feso o ta ingo o nofua afi, mai le aso iwa o Iulai se I o atu le aso suma lua, ina ia whaatino ngā luenga mo le City Rail Link po le CRL. O ngā luenga e au fia le whaalele o awala o Nofoafi, le whausia ino awala lau papafo I Nofoanga o Nofoafi mo tangata wheo ai, ma le whaatulanga ino taimi o whemalanga inga pe a tatala le CRL. Tā ua I taimi o e tāpuni ai Nofoafi o le a whapena o na whaonga ina pasi e sui ai, ma o le ai fo I pasi whapitoa mo nisio awala. Wa una ia tangata lautele siaki mua le AT Journey Planner a o lei malanga atu. Mai tala mulmuli o lo talusanga ina e leo le sosoania le mamano o le atu nuu I le tausa ili ai o ni ali se to'otolu. Whamawina report le One News o nei ali o lo sa ilia o lo iaini tusi sai po warrant of arrest. Ta ua ele ni so otanga ia li I whapea fo I o lato mata upu. O le li isfuluiva tausanga e ngoa ia Kaisa Griffin o lo sa ilia I te tono au kilani nei. O lo tua ia I lo na solia o aia inga I le tatala ai o ia I tua. I le Bay of Plenty o lo sa ilia ai le li o Damien Joel Best. Ai Hawke's Bay o lo tausa ilia ai le li I fasu tasi tausanga o Anthony ngā pera. O lo whamawina ai le tele o tusi sai o lo o ilona ingoa. Ma e whaamanino le au nanga o leo le matau tia tele o ia tau le lea, ma o whautua ina malo si tangata lau tele, ina ia aua lava ne whaalatalata iai, a ia vavevili atu le ofiso leo, pe a whai o lato mautinoa, tu langa o iai ia tau le lea. O nisi nā tātou talafo o mwhaina tu whāta CLO Radio Samoa mo lau whaafonga angale nei tu lau lea so, to e maua se iswa waponga lea so atai au, a mo te teimi nei, tau whāsoi fua. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Sama hale tu I manua le la au na motasi fa atu I o le motu tu na ofu holo se na mata fao ma alama o maunga peleina he mata Fofo mai tulangi sua male
fia e lo tolu e musica kalene wa watu e pen ile fatai a fia ala fia fatia ta serve e manuia ya kalpoina Litolo imatautu malepeni sun lalai mulinu etai tu pitoia pia sio utau langa manaya le fepula fi mai le sami ota umau fetu ile langi wasulungi ya umasia utani a omasa bali le masina se i susulu ia Samoa lo umatunu se i fai ma fia ia la tine matama olo si vai ma pepese matata la to ulele na omae vane la lo oleni na oa umasia upele tangi mai lewati olo otumai imata pele ai omae va masia upele ta to ai o pese matilo tino atu isisifo olo otumai ai le casino Mauna moli paata amilongilo They ose peramitai ai pupito Le masina se i susulu ia Samoa lo umatunu Se i fai ma fia ia la tine matama si vai ma pepese matata la to ulele a omae vane la lo oleni na oa umasia upele Watonu matatau ingoa Wafa ingoa ai Samoa Le peni nau le Pasifika Wafa imamita ngaya ita Faapea ona lauiloa Ile lalo langi atoa Walai atele le aumai ngoa ia Samoa le masina se e susulu ia Samoa lo umatunu se i fai ma fia ia la tine matama olo si vai se matata la to ulele a omae vane la lo
tolu amo. Radio Samoa, kasilima ivokuru amo. Ole Jamie le wan chi le radio Samoa le divang ole Aoauli nei ole sa tofi le fa ta fiti o ngā wenga tupte ma faiva lo filima le ngata fu lewa onga ale fana o le was fu mo le no midu tu te ne link July lua i le dei sa tofi le sa lua ni ole masino July lua fe lo se fu mo le ono ma lo le ngā lua ma lo le faiva e le ngata tono ni sila e pa pe fo i Samoa ma le lalo langi a toa o lo ma fu to mai ele ta tu tro i le dei Aoauli ma tango fia i au ki la nei sulu ma tango fia mai ave o le la e vai fo i le manu lu e pe o le finga i ma le tro i le po ona po le wa mo sina ma fana i le ri vai o le Aoauli pe na o le finga ta to mo tang ma fana fo i le se vanga da po e tu la no se me po ia fa la ngonga le ma li lipe sa uli sa vita al terminei o lo te vai tu matua to an savili e manu ka le ia o sa ia tu fo ia matua ma aventa vale anga ia tu ia onga le fana we piki le fana wa onga ile tengi tu wai e fa malo antu le tringa ia te tia pe le yele to ma tanga mai le tau na lila so you leave me for stimulate ma antu le wata to ma tai le divine ona woli se o le fo ile tu life fa ile fia na nei ele polka la mene o le Aoauli ma Fofogamua ma lo le ngā lue e ma lo fo i le ono sai i titi pe tele longo mai o le meka waranga longo mai po o kei o e po o kei o lua po o kei o tau ona tātou minoi noi ia le whapena i leanga i atu le whai unga o le nei fo i vaiaso mo na whaatalo fo i au pa ia le tua le au a inga sa le vi Allah o fia ngai e maletala ina o lona whirangalo. So se whanta whaita ulanga lava e ma lona te talo ma lo fo i le on sai. E lau toi umi fo i stemi o na toi poto leo lona du. Ia awala na upfolfola le whai ungo le riva ia so talo si o dai maua le malo siltino. Sili ai la le ganga wale tua malona whirangalo. Ma futa mai e te mama tina ma tua tu melabuli panga tona mo ta malawa a to hai foi maro fuanga lo to si ai lo to soi fu malo loina. Ia o mai o lua o mai oi ia po mai foi o to o maua se fa silga malosi ia o le puti la va pe foi le ua langona le mali lima le manu lu foi o le ia so tofi a fai fo dai inu fuala ia e ei fuala a we inu fa solo anto foi le mo mi se me ai ia o ana fuala ma pa fuala o le ke lo o le penkono ia po le paracetamol ia o isi mau fuala au nai tu fa tu e fo ma ia tato ia tauna fai tau le fa to lunga na ia ton a fai mai ia e fai sina wa tau mafa ia pe sta maftanga la titi ia e te tau ana e usta wa le me tupu ia e ha tili ina fa ina lo soi fu ma lo ina bea e le usta ia tato fuala ia fa solo antu le balo siulu du ia ma nga yela lunch nga e wangi mo ile fenga we ka ngia le mole ya fo fa velanga le mole eling nga ko microwave gamba va e gelo sia ko fa longo vile le wisio o fengia la ko le sfa pop ia masina koko Samoa o malala velolo ye masinga eling kipi ye maleang yang ia e pe ya nga kausa mir pisup ia talo si o le dai au dan tu nai tato wala mo fana fo ia onga ia ile dei vai aso mo le mulio a onga ale fana e umalo nei tai au ia ona e pese fo ile e ku wainga ko ia ele a onga awa ole a tumbu le fana ia ole a susu e kapungi le pusa aisa va pe nga fo ile kapoki ia ki kape le microwave ia male pai o le lapis ia ia wale benda ni si tanto e amaka mai ai kanga kama kormenga o le kui i o le lapis e la ku kongi au ka fa lapis pe kongi la lo lapis ia le lapis ia ben ka ma fo kongor ku ka ba
Ia e kongi fafofo le menga e pakai lau ka. Ia e pula stafu nei le la lo na sa ai le oswa ka inga lenga ke fa ia le fana. Ia wa fa ile le fana. Ia ai o ke ngia se sipe kupu se pefe. Ia o le silina o ina fa ia le fa te inga le anga le dai le fana. E ke u fa le la pisi avel la pisi avel fa. Ia le ele se ile na fai ana po ke le penga fi sa pe palo to ile po ana po o le sa wai o lo fa pe mai ai le tala e to a fa tangata na fa ta wala to pe palo to e se fa o loa ina ile pito no le handling ile an watu le ngai la lo i te alu ngai o i Hamilton ya e mo mola e ta o ti dai handling le ia ile le Waikato River le vai tafe fo ile le Waikato le yai ma le fale ngau si el tise na yei na ea nga o ina la yei le pito du han ea e feo lono ala ila to wolo ala la ida e ke lore me mo ki ile se ile po na po e tasi le fale olo ai fale le pepa manu malo ai manu malo fo ile ta i kuata miliona eo luo se lau limas furu wafe tala lena manu malo ai tanga te to tas o ila to fa ya le sa fa to wida la to pepa yo na fa lia le nga fa tai vele le mala nga fi o tanga ta ya na le dairy le na fa to wida ya pepa lo to o se me maka o kia nga me ole mau fa ilonga o mai falia so ola ile fale o lo ekas o longo o le makua maka kia mana mangui o le masingi renga ka mai pe paloto ia ele o ta wa mai me pe ni pe paloto foi na tusi pe na fili le tanga te lava ia na numero ia awa anga fa pe kil masing o longo ia ki o fo ia pe pe ko kusa uma ia ngumel fa ko fo ia ai o se tala mata tia na ile riva ngole awu o mai le temini ia ele io antu lama se claim lana failo io ape uma failo ngai te malanga ile lo ile le moi Wellington e piki mai ai la failo ele mana foi la failo lo suaf ia ele foi se me ola failo ai fuar game ai foi fo skanka sa mo le ma lo ile ko kamilio se mo kwa ma ngai akele oi congratulations io piano foi tele tu fa mai ali ai ia kalo mai va talvanti fa fo wina tani yellu mala ainga lai fale ava ia ma lo li ka fa va liko yese tu solo fa tele ma to mai Dr. Dre fa savalu ma fu mai dai le fio anga vai tele sa mo lo mo tanto wala leo o le tasi ono tesi mala tasi fa mo Nicole wea anga olaki mamangu wea fo leka kai o pisa moi au kent va tele ma fu mai na e Hawaii ele ni fo i vai ngola tanto tu ia e malo se kupe kele va pe o le ala o me fa ambo mo e la uselin o le ala o pili mo tong ai afai fo ele ngia o pili ki o fo ia o pe fa ele ngia o pili ia wa o le mele i tanto ele fa pe motu lo fa ia ngale ele o ngia o pili ko kong o ngai ele pili o le vai ia ma le pili fo le o ka ko rates ia ma le mau fa le lave sa poko mai Tali la ono for my fatali male on the side ile fia ma o sei ngatamu suei se me fai uputa uai ubale chalu ai lo fa ma onunga awe ta fa afi a o po tanga te fai mai o tamai tai fai e ona ole ale ai se me se i tau fa pu ai o aso wa pu a o tele le fia tau ma fai
Patashi Maya Oe Loau Le Tawi Binga Male Chuli Chuli O Manatu Lava Le Pitawi Olea Oe Loau Male Lalo Langi Awe Tafaungai Ole Afi Afi Aopo Tangata Fai Mai O Tamai Tai Hai Ea Ona Ole Ale Ai Simea Se Itau Fa Apu Upu Ai O Aso Apu Upu Au Atele Lefia Tau Mafai To find my Tamai Tai Vai Ea Ona Ole Ale Ai Simea Se Itau Fa Apu Upu Ai O Aso Apu Upu Au Atele Lefia Tau Mawhai Aue Ta Whaongai Ole Afi Afi Tangata Fai Mai O Tamai Tai Vai Ea Ona Ole Ale Ai Simea Se Itau Fa Apu Upu Ai O Aso Apu Upu Au Atele Lefia Tau Mawhai Si Fofogamua now lives so Richard Parker le divang o le Aoauli ma le pese ua whaingoina si ua moli na ua lusfulu ma le whanu midute o te ni le tula lua whai o le whatoe mafuto mai a whaatala whantu ia te oe le divang o le Aoauli bea whai o le te mafuto mai lungo le tātu wala leo le tasi li mai tolu a moi au kilani New Zealand e po lunga fo le Facebook po le YouTube po le tātu wala leo I Samoa ya ole tātu wala leo na o le tasi o no tasi ma le tasi whamo Whai o nei whafongamai tono lo maunta po lo lau. E po tono fo lau ta vale pea o ia le ngila lau ka vale. I lunga o le tasi on. E wai inisi o tātu ta vale le vai temini. Ta vale ia o mai o Japan. E ke fiwe ki ele o I lunga inga. E arua kua le valu. I e po le valu se furunga ka mai le iwa sfuru. E o le iwa sfuru ia. O nga whamai lo le maleki o Ja, maar voor Angeland naam voor jullie van mij na je het tato pengen te veilig lang naam voor jullie voor mij voor ilong al telefoon ilong al radio samoa.co.nz die be van mij voor ja le programma nou voor mij nou le tune in app en voor jullie dan download die ilong al telefoon ja na kilo na je al so le radio samoa voor ja lau bluetooth speaker na ilong montapolo lau apolo to voor de vinger Ja, en wale o ia whaangala o kere whungi a ngai o la wha sono antoa. Ia, le tātu wala leo mai lunga o le TuneIn app na. Ia, wala wale wha whunga mai le tātu o turu. Whaantala whantu le ia ni te solo. Mala inga le mawhantu mai le rivaeng o le Aoauli. E le te unga o le tūla whono leo whemalanga inga. O le whapea leo o na whaatanga inai o na tia wila whanau I lalo I folu lua tausanga. I lunga o le mele ta o le footpath. Ia po lunga o le simafu I lele iau ta fole awala I luma maota. Ia ma luma fale o le tele o ainga. Le whaonga ina sa vavali I tangata. Ia mai o le whaatananga la o nei wila I whio I lunga o le footpath. O le a iai malona teuteunga. E tatau ona iai mala tangata matua. E nante va a ia le whanau. Le olo o tie wilai I le fesuia I ngau tula fono.
e pei ona whailo mai le whai ele malo i le masino Februari o le nei fo i tausanga ia ma o nei suinga o le a whapea lea ona mamanuina ma wha tula whanoina i le whai unga o le nei fo i tausanga o lona winga whai e o tulwai tau le tau mawhanawhana ia o le a whiawa i whaantasia tātou au sāwawal ia ma le au te wila ai o le te wila voila e ka kaunga e ki voi le tangata sāwawal ai le whapeke alu akua o ia maso akua markaka sāwawal ia le ai e kele nga mom alwel kia e le kangaka e kia ilanga wila le mewa penga a le manei ala o le whamai tauna ia mal takanta matua na te wa a iale whanau lea e lalo i fo le ta i se fululuan tausanga ia le matutua o le si suinga le sa wai o le suinga foi lele o le keimi e mawhai ei o na oso mai le pasipo le a lava le tawa le mai le au tafo le awala a nga i le awala tele ia mai o le a whapele o na foi o na wha malo si ai ia le tuku o le avano foi le ave tawa le au te wila le whai mai tasi ma le a whamita le tele o le avano e tauna e tuuina i le au ave wila ia o le vaha foi la le na e mawhai ei ona e kipia i kuale au ki wila i lungo le awal tele ia mai e kilia le dan tula fono mo tangata uma ai o le kele o le kati tate vai e tu i lungo le awal kele wal makua wala i kele le au ki wila voi kama vui e o kai ko lua i lungo le awal o le famel tula fono e le se me fa penga e tatau ona taito tasil tangata i lungo le awal tele ma pole ale umi o ko la ngawi ka wanga kasi o le wila vili vai le utala no atua e le o le pasika e se a mea ngailu e se le pasika ia e se vui le wila vili vai o leisi swinga o lea e whamai e le tau ngol tula fono lea e tata wai i ave ta avale uma ona giveaway i pasi lea ua tu ua le pass stop i lunga o awala tele e lalo ifo o le ono 10 kilomita le sawa ia e no fola mafuai o le tele o manga ala ia o tātou mauta malau a le 5 kilomita ia e ono 10 kilomita le sao o tabali o lo o whaatulanga inai o lono winga o le kaimi lava e mo mai ai le sain foi lele ia ai kaukua ngā foi maka kawari pas ari driver fa e mo mai lau indicator ia po lau sain ai le mi lo lau pasi lunga la wala tele wa o ke le alo ke mi ga ke folo koi ko paswa pe e ka ke ia le so mai lunga ala le ma se sain foi lele e mo mai fa pe o le la sa lu ia o tele o va ia kwa me o le malo le tru le avea pas le le nga wo ma kwa ke le ko ngo se u te vai o le wa avea ma ave pas o tanto ave taval ia o le ka ko wa nga wenga nai tauna e silsila ia awai ke kama e ma kele mai li ma ke le te wila ia ma wa foi ke fia ka vai le pas ile o so me le pas mai le pas stop nga i lungo le awala tele awai la vea lo ka vale le pas ele ayam se sia mem venga e le ai ni ona se vai foli na mai o lo tausa ili sina tupe mo sana me ai oi se talofa isi nei alu toto e ai ni ona wo le lo fo sona ina sau tu na ma tu vai le ole fana Alena o asoasa se ai nga ola fia ole lo fauangia ngia ole tofi mai le atua ole fanau tua ofisili atu po fesa uai tu matau memu mai to ofisili atu pele a onga sau ole tali le ai tu ia lo uloto pe afa pe afenei le nei tei nei titi wale ai sona lumanai sau tu na ma tu mai le ole fana ole manu ia le na mo aso asa
to e whawhangu o loo tu pea lava ia sa whai so e ofo ai pea o le loto vai lau whanau le o lo na mai le atua loulu mana i le na ini aso o lo o mua mua Sau tua na matua vai le o le whanau o le manui a le na mo aso asau se ai ngā o la fia fia o le alofa uangia ngia o le tofi mai le atua o le whanau Hey, don't be that guy, or that auntie, ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Omega Cars, lua selau Cavendish Drive i Manukau. Po le telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Cars. Umalole keisile Omega Cars. Ua mawhai nei o na whaata wantu top up ale Digicel I lunga o le upenga ta whailangi ale ClickX Pacific. E mawhai fwoi o na lafo aise leni I le MyCash ale Digicel I Samoa tonga fiti mawaruatu I le na o le 5 ta la. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fia fwoi o na e listalai. Asisiane I le clickx.com e lafo aise top up ale Digicel. Pe lafo ai fwoi sau tupe I le MyCash ale Digicel Samoa tonga fiti mawaruatu. Morisi whamtalanga vla au le Olua tasi 5 tolu tolu fafa. Olua tasi 5 tolu tolu fafa. O mo mia ni ngaluenga fai I lo fali. O le living space o lau company if so soani I le fale leo maota malawa. Ama na o mia se papui pui, carport, canopy, be fa folo heat pump, fai sau dick, fa ka peta lo fale. Fab so ta I mai I le living space. Fai a 4 quotes, maula fisosoani I le finance e le aise deposit. Vili mai loa le living space I le o valu selau, 5 faono, fa valu fa. O valu selau, 5 faono, fa valu fa. Talo va Samoa, waule ne yo kas futialu, awal suia lingila waule kio. Aeva eva mai ina se fudu 5 iva kolu, amo, Radio Samoa, vevela a.
Se whakamali o le oski bani le rivainga o le Aoauli ma le pese si ona pau pau ale da. Ea lenda a matamai ele tau singa o le ainga le wai umale marui ai alo mawhanda. Ea le wafa mautua le o le New Zealand o Ausentalia ia ma le tele o isi aturu o le lanolangi. O le otoa e sfulma le whamiru te ona tale o le tula e tolu ia tafolo tolu na atu leo swaponga o tatu tala I vai whanua o le neia Aoauli o le aso tofi. O le tala leo te whaitau o tuai o le tala lea o se tasi o tamali I o le tatu o turu.
Ia mai o ia ua whaingoina o se tangata mua lea I totono New Zealand. Ua molia ma whaafale puipuina as a slave dealer. Ia, makaukiere koe ngā whaapunga whapea. New Zealand's first convicted slave dealer. Lesa yele whaamoe o le antatala I tua mai lona aveai o ia matangata I tono le whale puipui. Ia pitaia, o lea ua iei ma le tūlanga sa tupu. I le whale puipui le sa loka inai. Ia le nei fwoi tabali o le tātou tanu. O le tamaia Joseph Matamata, fitus fulma le tasi tausanga le matua. Sa whapea lea ona maua le palola. Ina ua mai a le afoi. Ia le tule ina o lona whaasalanga is fulma le tasi tausanga. Ai na o le ono tausanga le na whapea ona mawhaiei ona palola mai o ie I tua. Ia ona o le tūlanga le nā pe ona o tā ua e se teimi o sola. Ia mai sa I lan whaamwemoe o le antatala mai o I tua I le asonga fua o le vai so fau. Ia pita ianela sa iei se la feupua inga sa whaia ma se tasi fo I o ali I pāngo tā. Ia le ua mafuai ona toe ave e sea. Ia le teimi le na tu e tatala mai I tua o iei le polola I le nāva I aso asau. Whamei o le neitama, sa whapelea o na nofo, I le whale tā ua o le self-care residence house, I le whale puipuilea I nei I aukilani saute I le pitonu o leo wiri. Ea mai sa tā ua le company lea o whaafuina mene I whale puipui o le circle. O nei ia whale, ia ua whaia whaapitoa mō pango tā, ia e low risk, ia ma pango tā foi. O lawa sa uni e te tala mai tua. I le aso ina ua mai a ona whaia le iloilonga o le palola o le sunga ia matamata. O le whapea mai e le whaamtalanga, na whaia I le la tau upunga, ma se tasi o li pāngo tā. E le aise whao o ngā lima sa whaiai. Ia ma sa whapea lea ona ave sea I lo malea li pāngo tā. Ma tu I nātu I se no whanga o tā ua o le higher security house block. O lona winga. Ia e te lelo na wawa inga fo ilele ile no whanga le na toi tu I dātu yain. Whamaila le company o lo wa I ele whalapui pui o le circle. Na tu I dātu se lato memo. Ile parole board. Ia po o le vahenga lea o lo o ilo ina. Ia tālo sanga o mene I o palola. E whailo atua. Ia le bea fo I sa tupu mai lea ma tā upu. Ia e whapea mai le circle. Ele o I lato. E whai o le whai unga pe tala mai tua le tangata le palola pele ai, o le mea nā ia ale parole board la tau te whaia. Ea mai o le whapea mai e loa le ma le tala le parole board. Ea o le na tu I nātu I ale afo. Ea le tu si tālo sanga, ale director o le whale pui pui, le whale pui pui e le tamai a mātamata. Ina ia revoke, ia pe afo. E awani whaataunu wina, le te tala ina mai tua o le ni tama. E pe o ne yaile whaamoe lea I le asonga fua o le vai aso asau. Ia ma o le ala, o le atoi whaia I le isi ona I loilonga, I le aso se fuluma le fitu, o le masina lava le ding. Ia mai o se tala whaanono, ona o le whaia I se isi Samoa, o se tūma se anga e whaapolonga inai. Nisi o tangata Samoa. I le awina mai leo tātou tangata mai Samoa, ave e se au lātou tusi folau, na au mai visitors visa, ai au mai whaafai luenga pei o ni polonga. Ia o nisi, ia o le sa whaafai luenga ai le ini tutong. Makaukia, na iei mawhao ngā lima, na iei le taimi na loka I se tangata I tono se whali. Ia, ave se au mai ia te tau o le tangata, e sa o lo tohi le tangata I tonu o New Zealand. Ai tafe uma le manuia. Ile tamale. Tano sia. Ia avea le melea. Ma le mata upulea. Ia wengi koe whaie seisi Samoa. Ia le hitu ai ngā soligantu la fono whaapeni. E le o se mele le. Ia le whaia leo ni tūmani anga whaapea. I o tātou lava tangata. Eoi. E ao I o tātou tangata. Ona fisosoani le istangata. I le istangata. Ai le whaapea. O le au mai nei o tātou tau ainga. Ngā mai lea whaapolonga ingi. Soli.
ia o sionga ponga la ngā me e sumalie ale mo le meo le tupe maua foi lele a wana se ia ai ar ki me maua ia talo sia o le mafuanga na wale tuna ono le wailunga o upenga te whailang ia ma le vaenga muli e iai sia li Samoa o lea ua whaapea mai le whaamusinonga e tatala mai lo i tua mai le no whanga le loka inai o ia inai o tāku ona tipoti lo le i Samoa o le nei whaalawelawe na tūla i mai le i te tonu o le luas fulu tausanga taluai ina ua whaapele ona aveina e se alo Samoa le sunga ia li pine sila o lea ua whaas fulu maletasi nei o na tausanga ma sa whaapele ona whaafale puipuina i le tausanga e lua whemalavalu mai o le panola le ta ua mai i non-parole period of 17 years o lona win e le mawhiona palola mai tua se i vanga na ua au sia le sfulu malafito sanga ina ua malili waini tamaitai se to lua o le tamaitai ia Hannah Rosita ia ma Jane Young sa tai se fulu maleono tau sanga le bātua i le nafo i vaitau ina ua aluantu le ta vale sa whapele ona foina le sunga ia li pine ma whapele ona la vevea i la ua i se pāti i nai kalei stite i le aso lima leo me le tau sanga i lua afe malafitu ia mai sa iai le tala sa whapea ona whaitono le whaamsidonga whaimai wala ona aluma le ato le ta vale le li o li pine ona sa whapelea ona fefe o ia ina ua whapelea ona whao lima iei nisi o tangata ia pita ian e le eisanga salata maita i e tolua po te niti e tolua i le datau sang na mafuai ona la vevea i le ta vale ma malili wai ia ma sa whapelea ona tūlai o ia i luma o le parole board i le tausanga e lua felus funmalfa ea sa whapele ona toi tūlai fo ia i luma o le parole board lava i le vai aso na sei mawai atu ine ia a o le lava e whai mai le whaamtalanga e le o tali a ina lan tārsanga i le parola ia mai o le talaanga o le tangata i tono o le whale pui pui tolu se fulu misconduct o lona wing e wha tolu se fulu ona i eso lia le tula fono i tonu o le whale pui pui i le teimi lea a o tuli ai lona wha salanga e o mai i le teimi lei ia sa i ele tārsanga le li i o le loia le li i o lipine ina ia awane i awina antu o i sa moe le o mawai le sosani moia i lo tātu o tunu i sa mo pita o le wha mai le tala a le parole board o le teimi la vai te talai o i tua ia o le afa pe lo le o le titi o i le va lele manga i antu sa mo o le teimi la tamai o le antu tu la o i lumo le parole board o le masino novema i le nei fo i tausanga ia o le soli tu la fono ai in tono New Zealand ia nawa e sila fia e fa maungia faina fina ula ia ai a loka oi o lo noi e te tau ona e tamu fai toi ti matale upenga ina ia e sau i fafu ia ua e kamalele a loka fui oi te tonu ia ua koe fai se mea ina umina e no fui te tonu ia lenga wa tala fa tu ina i le fio ango tufta foi i le motele sala fai le mafuta mai ele sunga ia ben neru male ainga Alfred Schuster sina leo Frida now ia matato malavale mafuta mai le rivaingo lawo ma lo le feo le fiva ia ma lo foi le tawa ta o le menta awa ia maua se le sona tawa i le taimi fo tuli ele fa salanga koi foi mai kua ia koi join foi le community ia maka ko kamale le loa o koi kamale anga ia tala sio na wai tau no male manuia e le maua foi sau ticket i le ngā me pakai lau ka vale whaakali ki me tu waia o ngare whana o me le o sala so le mole meo le kupe mai maua ai poloka i foi mau whai ngā malanga i antu e mama
toi whaatalo whaatu lau whaafunga angale ni tū lau lea so alo mai o nisi ni o tātou reporti o mwhaino tū whaatasi e lau Radio Samoa mo lau whaafunga anga. Watu ina mai nei whautuanga malapta inga tangata popoto le tau wa amata o na malosi mai le au nino ma e ono a awhiai le tau I New Zealand I masino lumanai. O whamonia le Earth Science in New Zealand wo o atu nei le au nino I le vasa Pasifika ma e ono wha wa wai pea o na a awhiai le tau se I o antu le tausanga lua o lo fitu. O le nei suingo le tau e ono au mai ai tūlanga vevela tele, munga la o matangi malolosi, ma e ono o I tūlanga o mu o vau matua, ai mese lava I tu I matu masasae o New Zealand. Ta awe au su scientisi e ono avele name se tasio au nino e silio na malosi, ua whamawina. Ma reporti o le tausanga lua olo tonu na ta ua ai le mawalungo o tūlanga vevela na iai New Zealand, ma o se tasi le o tausanga na matua I onga o ngai lava le vevela I le talafasot pito. Ua fautua inai le mamalo le atu nuu, ma le au whaifatoanga ina ia amata tā pena pena mo nei suingo le tau, lea e ono amata malosi mai I le masina o se tema. E nisi o tala, ua fautua ina tangata whemalanga I au kilani nei ina ia fuafua le leia la atou malanga, I le whai ungo le vai aso fau I la ngātu le whaamnatuina o le matariki, ona o le atapunia le au aunanga o nofua afi, mo ngaluenga tatele o loo whaatino. Ta ua le Auckland Transport o le atapunia le feso ta ingo nofua afi, mai le aso iwa o Iulai se I o atu le aso suma lua, ina ia whaatino ngaluenga mo le City Rail Link po le CRL. O ngaluenga e au fia le whaalele o awala o nofua afi, le fausia ino awala lau papafo ino fuanga o nofua afi mo tangata wheo ai, ma le whaatulanga ino taimio whemalanga inga pe a tatala le CRL. Ta ua I taimio e tāpuni ai nofua afi o le a whapena o na whaonga ina pasi e sui ai, ma o le ai fo I pasi whapitoa mo nisio awala. Wa una ia tangata lau tele siaki mua mua le AT Journey Planner a o le malanga atu.
Mai tala mulmuli o lo tala sanga ina e leo le fesoasoani le mamano le atunuu i le tausa ili ai o ni ali se to'otolu. Famawina report le One News o nei ali o lo sa ilia o lo iai ni tusi sai po warrant of arrest. Ta ua ele ni so tanga ia li I whapea foi o lato mata upu. O le li isfuluiva tausanga ingoa ia Kaisa Griffin o lo sa ilia I te tono au kilani nei. O lo tua ia I lo na solia o aia inga I le titala ai o ia I tua. I le Bay of Plenty o lo sa ili ai le li o Damien Joel Best. Ai Hawke's Bay o lo tausa ili ai le li I fasu tasi tausanga o Anthony Ngā Pera. O lo whamawina ai le tele o tusi sai o lo o ilona ingoa. Ma e whamanino le auaunanga o leo le matau tia tele o ia tau le lea, ma o fautua ina malo si tangata lau tele, ina ia aua lava ne whaalata iai. A ia vave vili atu le ofiso o leo, pe a whai o lato mautinoa, tu langa o iai ia tau le lea. O nisi nā tātou talafou o mwhaino tu whātasia lau Radio Samoa mo lau whaafonga angale nei tu lau lea so, to e maua se iswa waponga lea so atai au, e mo te teimi nei, tau whāsoi fua. Le wai whafunga I le toi au rātou tātou talai pio na sae whafunga I le tulai lua I le Aoauli nei funga rātou ma tāpereina le whionga ia leo lua I li Aisha Hucho le vaenga o telefou ala Radio Samoa. Tātou le tātou teimi a tolu ma le awha miru tau tēne le tulai tolu I au ki lani nei o tu ua onga a le whanau whaatala whātua I le vaenga o le Aoauli e mantua e langa te leo le whanau wa onga ya o le dafu wa tu wa onga tamaiti ma lo la fa ma lo si la onga u ina manu lu ali le nei venta ya e se le tau le ma le tau to anga tau te o la onga vai le lelo fuspa o fa mountain o le ta vale ya to le fa le sui o fa onga fai si na me ai fai si na koma ya ona e aluela ia fa uma le ia me onga o le ia stofia ko e ka si ale aso ya ora uma foi le o onga o le kwatalo na lua o le tau sangari to maitia ya le lei o le vainga nei le tātou tala o le tau mo le somla so antaia mo au ki lani ma Samoa e peora au mailea e le ofisa o le va ai tau o le sofa mai langi le le tau e angi mahalo mai fo I savili o le mawhanawhana o le dia stofile e se fulu lima tikiri o le malulu I le poana nei whamai e lima tikiri o le noinga e makua malulu la le poana nei e le whamai mo la ngoto le lai le sifuru fitu minute te ai le lima I le afiafiana nei o le venga mala so antai iau mo au kilani e o soane le lai le toe lus fulu ono minute I le tu la e vanu I le tai au whamai e langi le le tau e angi malu mai foi ma savili talo whantua I loa lei lo tātou taro I Samoa malo le ngā lue malo le whea le whaiva e oa mai le dikvaengo le whiawhina wa 5 minuto te ai le whai Samoa o le wenganei lo tātou talo le tau mo o tau o au o savili e whiololo le malosi o le tua o loa savili mai sau te sasai o lo o fitia I pēr Samoa peitai o tai inga o savili mo ti munga I mantu o lo o anga I mali e mai I lunga o le ataro mai au mai au ma timu e awhia ai le ataro o le vainga I le so mo upolu o mai e awawa inisio taimi ma timu o jo urwa vasalo ai e ma mafa ai popo inisio vaenga fa apiana I wila ma fai titili au no iai o le vainga malas mo le motele I sala fai le soe awawa inisio taimi e ma timu o jo urwa vasalo ai e ma mafa ai popo inisio vaenga e fa pe foi nai wila ma fai titili iai o lo winga kusa lele ia upolu ma sava e ma sano foi iai ma manonoma a poli o le vaingala I winga o le tau mo le so antea mo Samoa o le anto ulu va solo ai ia 19 tolanga na pere I winga o le tau I le so mo le so antea mo au ki lani ma Samoa au le baile le ofisa o le va ai tau ia wala valo no fosi le fia winga o le tau ma fai mai ia fufuanga o le nei ia so tofi Radio Samoa Taslima Iva Tommy Amo Si fe
fausa, faulau fausa, fau ia tele. Faulau fausa, fau ia tele. Faulau fausa, fau ia tele. Talofa Samoa. O le whapito o le Best Bargains New Zealand Winter Mega Sale ua amata I le taimi nei. O fi whātau sau telefoni fo.
O lo ma wale iPhone ma le Samsung matamai. A matamai le na o le lua lima ta laid vai yaso. Ai ala se se tino for lazy boy. Ile na o le lua fata laid vai yaso. Ma wai. Wasilia ma le lua lima tau sangal tau tua ale best bargains. Te tala fitu aso. Vili mai loa ile o valu selau lua iwa toluiva. O valu selau lua iwa toluiva. Beta mai ana ile Facebook page ale best bargains. E ia inga fapito. Uale rossa I fala bella ve. Uale lo ale mea fai. Ole friendly loans le aua unaga e fai mea ma fai. Le tamaitai o Agnes Towers mua o le atau tua mo oi. O valu se lau fitu I vaiva o le tali o lo faa moi. Le friendly loans mo nono ngā tupe, tuatusi, lua fitu D, Waiprera Avenue, Henderson. Ua maua le telefou mai le Auckland Zoo. O le dinosaur track o le atoi fo'i mai le nei tau sanga. Sa hawa vali ma mata. I le matap tia o le vaitaimi o dinosaurs. O la atu ngai o inga, na le atu tangi. Pei e tue wha fo'i oe I le loa se lau miliona tau sanga taluai. E au fia le nei mataanga I lau pe paul fali. Tala fia ngai mo le ainga atoa. Tanga iane I le aucklandzoo.co.nz. O di sira tātou whaasalanga whaapisinisi le nei vaenga le Aoauli rau se antula taimi a sifunu ma le whaamiru te. O tae nele tulai tolu I le nei Aoauli o le asa tofi. Mātango fia le nei Aoauli le asa lua nei ala masino iulai. Lua fe lua ono toi whaatalo whaantuai ma whaamalo atu mātua. Ma batawa le umalena ngai antoi piki le whana wa onga I le nei Aoauli whaamatu masani. Toi va ia nea lātou fuspa ue le tu ua e lau ta vale. Ia le lātou wa onga. O di sireo tātou whaalinga ma whaasilanga leo tolu mai leo fisa o le Radio Samoa. Wala walo nofo si la fia. Mana tuani au tusi whaalupenga o loo whaia nei le pa u whaapitoa I le 5 tala I le tusi. Aio. 5 tala I le tusi o le songa po le vau filifili. Mole masina antoa Iulai. Mana o lo fisa o le Radio Samoa I le tolu pa tolu ono Hobel Avenue Marukau. E maua tuai sau lo minga. Morisi whaam talanga walang mai le tātou ofisa I le lua ono lua. Tasi 5 I watolu. Lua ono lua tasi 5 I watolu teimi whainga wenga. E pe tanga yane le shop radiosamoa.co.nz. Shop radiosamoa.co.nz. E whaima yei sau oka whaafitai. Ma le tātou whaalinga malamuli Team No Excuse Zumba. Wa sau lawa de manulu. Tililo ma lilipia e nofo I le fale, ma tua le tātou Zumba na nei I le te puke holi o tara I le afo leono I le fiafia le ise tutongi tātou whiloa I na I le whamemoina o le team No Excuse Zumba I le te puke hol I o tara. Ia manei fuisnafa malostino I le fiafia na nei afalo leono ia ai tatangi no male pese ia ma e lua kwai lava ia ma lucia tuai ma o ponga ia fa vivianga e moli le fa na wa onga ai ngolo fa mu bai le ni vai ngola woli vai le sa o lo sa a wala paka se si oi ali wa sa mai nga oia e wa pule lava ye yanga ia oi e Saula ia Siva mai se yo ufa a fiafia Umai Ungaluenga Pa a tau pati Oso pelue lue mai Susau panga Tinipe tama Oe po oe toi ina Uma ila Pila, wali kama, shawe lava, famole mole, yai fo iselo matua, fascina, famisa misa, wali tene, shawe lava, famole mole. Siva la ia ile musica, e famanga ia ila weva, Aouli fusi ala panga, e tupu ai foi o se
a boom papa oh 5, 6 kilo low kino Kayla record yo son of the S-A-M-O A way night and day for my people the Malo people the Aoauli oh my fight yeah yo my la yeah let's go Sivala ile musica e fa manga ya ila weva Aouli fusia la panga e tupu ai foi o se misa e fo i se fa finge vai ma soa fa so mo wali kama shaua lava fa mole be ai fo i se fai lele fai sana se te fa lai pankeke wali sunga shaua lava fai lau kama sivala ile musica e fa manga ya ila weva Aouli fusia la panga e tupu ai foi o se misa Sivala ile musica e fa manga ya ila weva Aouli fusia la panga e tupu ai foi o se misa Se savini angi mai ta umai Oh no Fiu eta fono ai etele la mona mai Oh no No fai titili me ane yengo ngolo mai Oh no mai maunga me sao falongo ai e afua mai fo I maunga le pule la o ai ai afua me o le bele mena o momo o ai e pe ofisanga o le savili ma mea e tutupu ai au le alofa na o alofa nei awa ele ai na vases wa tu salilo la le lei le la au tu tasi pe o le funga arasi wa ma e o le matalasi o yo ta o watasi o le wala fo ina lo manongi baby wa ta su e ni manu fe ai fo le mili wa wa tolo la o mai le pongi sa wa ta u fi e ma fo le lei ma fala na ofia tofu le matango fi masalo ai wanga lo sunga le fai ngo fi wa o wi lo le e ai le pelu mama ai e tu fa mata la ole tu mai wala vai o pule o la o bele pete musu awa le fua te lulu ele to e fua mai le fua te lulu e vale ai lo ulu Se savini angi mai ta umai Oh no se he pose te nga o le kufi sili o le mafau pi ia maki a o e poke fa kau o mo o bia se fuala au o mai kamama se valu se ko ai mangaku fai nga kawa e alu ai ku mai o au o umi o le miki le mafai o nga fafang ka ika wa vale fi maua o se e fi maua se swing o le alo fa ape o lo au le le ua a ma mika mikanga pei o se moli ua susulu mai le ava se fa fe au mai o ele pele pelape masele fai kikiri mahava kafi e se ai umaleanga e ku mangile lei kalela wasi sila ile kele o mase lilo ile langi mo se fe sosoangi e maua mai le kali pe ai afuma e kangi le se fai ka o nga fa mala ma fai mai ti o lo fangei o lo fanga aya se savini angi mai ta umai Oh no
Osiamani ma Peretania Loma e maesa ilimano o Samoa ia saoloto tamasese ua malingi loto Naitina ole mau ua aula uina ilau Le tau loto te tele ele ai o se fefe E au solo le pongi sa Ile vao e sa ili o tama E momoli Nai alato tau mafatanga Lawaki alangona pesi o iuleo Ele pule ni palangi o la Samoa Ole mau a pule Ole mau la maleta ua Ole mau Samoa mo Samoa Toe pule o e ni palangi tu mape mamatala ne fa bongi sa o mata seiva ai le fa colone na lava e fai tu la fono uma mai malo au fatasi se o ai inga na fai e papalangi E tele lava ina fetena I Matatu manga masani Samoa Lauanga nuku Ua taule iloa Lauaki alangona pesi o iuleo Ele pule ni papalangi o la Samoa Ole mau a pule, ole mau la maleata ua, ole mau Samoa mo Samoa. Ele mawhai e vai na tenei a le alofa. Ele mawhai, ele mawhai, ele mawhai.
si Fofogamua o Spawn Breezy le ding vai o le Aoauli na ua tue lus fitu mala fa minute o da tale o le July fa tale fa o da udan tu le o tatu tala mai le Pacifica ma le lalolangi tapere mai ele fale tua ya Miriama la toa pomari wa foi le long puia li o lo topa ia ma lo to malu me o lo tupu ele nganta i to motu le Pacifica e va pe foi ele tele o nisio anto o le lalolangi nei a fe o le drama to mai le ding vai o le so talo fa malu sui fu ma le langi ma ele nganta i lungo le tasi lima i va tolu a moi au ki la di dei e va pe foi sa moi lungo le tasi o no tasi ma le tasi fa mo o lo ma fu to mai ni so le malu le tatu to ja, o musika fa wala vai le molina le ona yalo mo fanda wi Samoa. Ja, o so ai Samoa molina le ona yalo mo fanda u mai ya onga nga ia tu ai ngolo fa mulima. Ola son na fino foi tau to i sitala. Fa mai ola masina fola masina o ai foi o you like. Ola fa pe le ona fa mutali ai ia fa nga malanga ale Virgin Airline le masani ona malanga tu mai i Brisbane, Australia, anga i Samoa. O lono winga la a motusia no ala le au nanga le. O lono wi. O la fa pele o na malanga sa mai ala tanto utru mai Australia anga i nei New Zealand. Fa to a malanga tuaile i Samoa. Awa le wa ta i mua i le o nanga le Qantas. Le malanga mai nei ioi. O le sue tuaila u malanga fo i le mai nei New Zealand. Anga i antu i nai Samoa. O tele o mauti no po i se whainga malanga tu sa o le Qantas i le teimi nei mai au se talia malanga tu ai Samoa. Ai a whai o lea la a tau fiele ma le whainga malanga lea male au nanga le Virgin Airlines mai nai Brisbane nga i Samoa. Ia toi pauna ia leo le nao le awala me whai o nei o i Samoa pe a whai tela le Australia. Pe a whai na o lei whai man whainga malanga le Qantas la tu mai Australia. A nga i sa o mai lawa i Australia mo Samoa. Ia, lono winga le fōlinga mai da. O le whaito to tātou Australia i Samoa i le lumanai. Ia, o au ki lani New Zealand. Ia, le i whise mea la ko pole i fua. O le na o le tau awhio mai lawa i dei. Ia, o le kele le mole meo le vaisano o ma le whaausi. Ia, le fui e kele le kalo i ngei au ki lani. Kali le dei e le sua whaatantali e le taimi e malanga i lau whainga malanga. Ia po lau wa lele i Samoa. Ia wana e te sau lau tus whalau New Zealand po lau tus whalau Australia. Ia o le na. A majantu le masina fo le masino iula. Ia o na whaamutali e lau o dangana le a fo ale Virgin Airlines. Le sa masani o malanga tuaile to te leo le turu mai Australia. Anga i sa o lava i Samoa. Al mele mali e fo ile dan to inga wona. Pe a faile i tele no foi nai Brisbane ai te no foi i sin. Ia pe te no foi nai Melbourne. Aia e ngofolo lai o i Perth. Ola. Ia e fiku i kula i sa wai mai Perth anga i sin. Ia longo winga arua ko mai Perth anga i o i Brisbane. Ia pe vanu pe i vai tula i lungo le vale sort. Ia uma vuila i le ko fa kalili swa le sa wai halu samo. Ola i so le se mama. Ia mare umi te mio i lungo mene i o whembalanga i. Ia e so i. Ia sa wha te tupu ola. Wha kaile wha manga ko mai e sa o iu lai. Lewa i ein. Ua kau spragen mai lau mawa faule. Ma nei o lo wa i tu whafolela. Inga fia fifa pe nei voile leo ko inga kuka e whai ia fia fifa pe. Ia o singa sungu ai faf. Pea va peo nei lava lau whaso. A fia leo lava lau whaso. Se fuai lungo le menga i kongo le ka poki ma le menga i kongo le pusais. Ia ma le mefinga i kongo rau kang. Ai lea whai nai tātou ia e na mana va fea kulu mo le bakery. Kali le leia i alanga suainga. Ia nga whako la aina i le whale pora ka o le wha. A wha le wha ka o le lima. Wow.
Fianga mai Fofogamua le divine o le Aoauli na utoi lusa 10 minuta na tale o leng July fa. Tai peritito puni. Le famiglia il finga malanga le Fiji Airways me le pone e Fiji ya le wantu ai Samoa. Usama kwa ko e au fiki ya ka ko so. E wa fu le tanto te afa tu ida fa ta le tanto me ai. Pia to tongie malo potu pe afa pe o nei te fie vala i titi Fiji. E pula. Ia e fatu tu atu so monatu. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. Jesse Owens was a world-class athlete in track and field in the 1930s. He was told that because he was a black African-American, there was no way he could win against the white Nazi German athletes at the World Olympics in 1936. That year, the Olympics were held in Berlin, Germany, and Adolf Hitler, the Nazi ruler and dictator, refused to even look at the African-American athletes. The white German athletes were cheered and praised on the field,
while Jesse Owens and the other American athletes were insulted and laughed at. But Jesse did not let Hitler's cruel, evil prejudice stop him. In fact, Jesse was even more determined to reach his goal and be his very best. Don't forget, one of the greatest pleasures in life is doing what people say you can't. Jesse made mistakes in his first 2 jumps, yet he did not let that discourage him. Then, on his last jump, Jesse won. He even won the other 3 events that he competed in. So Jesse Owens came home to America with a record 4 Olympic gold medals. There's a Japanese proverb that says, if you fall down 7 times, then stand up 8 times. We all fall down. That's okay. But to stay down and not try to get up again, that is sad and serious, because you're giving up hope. Remember, we all fail, at least the best of us who are brave enough to try something new. So just because you may lose sometimes does not mean you're a loser. The famous inventor Thomas Edison said, many people who failed in life did not know how close they were to success when they stopped trying. So when problems and challenges come your way, even when you fail, you can still choose to keep going and reach your goal. What you do with a great opportunity depends on what you already are. And what you already are depends on your years of daily choices. That's why we need Jesus to give us his inner strength and perseverance that is greater than any obstacle we face. So you won't ever regret it if you ask him to take control of your heart and life. From this day on, just think a minute.
Se Fofogamua le Hallelujah Worship Team le divine o le so I tolunga tuaile polkala me le think a minute mo I tato umai le ia so tofi le so luane o le masino yulai lua afe lo se fulu maleono o le anto mo se si ona fa poponga I le taimi masani I le aso a tai au. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iva tolu amo. Tolunga tuinama se totomo I Samoa le ia so tofi le fanta fiti unga wenga tutu ma faiva lo filima e fenga ye malo tanto tro ma lo la vale fai le faiva ma lo le o sai ala singana wale tutu mali ele tanto ma tanga ile difo ia so tofi ma lu ave fali yo tofi de ngalo poto ala tutai ele tem sasie fo ilana vai o kala mana yo le afo o le sulu me le lai le ye fiafi e fa umaya wa yo po ala va ngar wenga tutu ma faiva lo filima Totonu po o fafo ia va ile le yo o fuma fana o fo ke fia malo ia ma e fia New Zealand birthday e ngangi ke ia wa ele fia le fale e fia mai le fana o le sawa le manu le le vai taimile dei ia e uma wa fa kafa e uma yo e uma mingoi ia e saula le manu pe a tanto le pui la vai tanto ia tanto lava aure ngalo le por kala melo ganga I fu faiva ile fia dei ma le fianga ia le tau savea ia pe mai a tanto tala mai tu o le Pasifika ma le lanolangi le wata pe mai ele fale tu ia Miriama ala la toa pomari ma ru tele na singa to o le ia fiafi ia pa se foi fainga mano longa I le po ana nei ia to ia o tai au aso a onga o le fana wa onga ia na tanto ma fuka foi le ile isi lua vai aso Tolo impatautu male penisula mai bolino le tai tu pito ia pia si o utaula manaya e fe pula fi mai le sau o ata uma o fetu o le lani e sulungia ia umasia uhani a o basa vali le pasina se Yesu solo ia Samoa no uatulu se I fai mafia fianga ie mama atene matama olo sisi vai ma pepese matata gato tulele a omae mane ilano ole ni na o masia upele o sabone ai mana tua pea o polu o le ngole o su o motu ele mafai nanga o nangalo le tafe mali o mai singano o lo o no ai tine matama Alona awala lao papa le pasina se Yesu solo ia Samoa no uatulu se I fai mafia fianga ie mama atene matama olo sisi vai ma pepese matata gato tulele a omae mane ilano ole ni na o umasia upele